အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရန်အင်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ကိုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆောင်းရှင်ကျော်ရဲစံရေးသားထားတဲ့ရှစ်တန်းအောင်နေနဲ့တိုင်းပြည်တိစားဖို့ကြံနေတဲ့စစ်ကောင်စီဆိုတဲ့အကြောင်းအရာများနဲ့စီရန်တမရတာဗိုလ်ကြီးထမြတ်မြဝေထားတဲ့အကူချိန်မှာမရနိုင်နေတဲ့အုပ်ချုပ်လို့ရတာဆိုလို့စူစူလာတယောက်ပဲရှိပါတော့တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုတင်ဆက
ကျွန်တော်တို့ရတဲ့အနေအထားဖြစ်လာပါတယ်အာနာရှင်တန်ရွှေလက်ထက်ကဘိုးချုပ်မူကြီးဆိုတဲ့ယာရုကိုရဖို့အတွက်ဖွဲ့စည်းပုံကျစ်လက်အောင်ပြင်ဆင်ရပါတယ်အဒီကနေဒီဆောက်လာတဲ့စစ်တပ်ဟာလက်ရှိမှာတော့အမိခံအင်အားသာအသုံးပြုနေရတာပဲဖြစ်ပါတယ်တန်ရွှေလက်ထက်မှာတရင်အင်အားရှေ့ရာကျော်ရှိပြီးတော့တခိုင်အင်အားတရင်200ကျော်ဖွဲ့စည်းပြီးခါမှာတက်ဆိုင်ရာတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်တွေမှာပြန်ထား
ရှစ်ဆက်ရှိတရက်တက်လို့တက်တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့တိုင်းဒါနယ်မြေတွေမှာတော့30-40ကိုးဆက်ခွန်နေကြဆောင်တဲ့အစာရှိတဲ့တက်တွေကိုအသုံးပြုလေးရှိပါတယ်။ထောက်ဖို့အတွက်ထရိတ်ဂန်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်အောက်ကတက်တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့လော်လော်ဆယ်မှာတော့ရခိုင်ပြည်နယ်ကမုံတိုင်းသစ်ပြည်သူတွေအတွက်ပစ္စည်းတွေယူထောက်ပံ့နိုင်ပြီလို့နေပါတယ်။အာနာသိန်းခါစာမှာပဲပြည်သူနဲ့အတူရက်တီဖို့စစ်တပ
Gebari. Amyazuga, Lenekan be pian let all any other low. Colon went beat at Nanganugule, Dokare Piet Dodger Rapipari. Sedaya in a Yango Piama Pietre, Midalo Pesiri, Lawa Garrigo, Bide Ago Adin Sueton Tabari. Digani Madison, Nemi Lonjoyrima Aton Chatney Rapipido, Seda Anna de Mugo Atago Pisibari. Sanabia Bidrigo, Pioquine Akamale, Dilu Tanarigo Aton Pukebari. Dwala Lociane, a Pesiri Swing, Bide Ago Tebi, Sidian Wenanigo Pana. တကြွလို့ရသူတွေကိုဖန်နာရီပြုလုပ်ခဲ့တဲ့စစ်တပ်ကသူ့လက်အောက်ခံတဲ့ထောက်ခံသူတွေကိုလည်းအချိန်မီအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်။ကြံပေါ်ပါတီဝင်နေတဲ့စစ်တပ်ထောက်ခံသူတွေကိုအောက်ချွေမှုရသူတွေပေးပြီးရန်တရာလဲပတ်စီဖို့အသုံးပြုခဲ့တာကိုသတိပြုစေချင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မဲ့လက်တလောသတင်းတွေထွက်နေတဲ့နမ်စီရန်ဝန်ထမ်းတွေကိုလက်နက်ကင်တာဝန်ထမ်းဆောင်စေဖို့ဆိုတာကအငြင်းပွားဝယ်ရမှာရှိပါဘူ
a chimue, bidune bubon nabo, landry puentabi pipari. Sedalau can yene, satarigaro, she dam a trayabo a ye, tasaya yashirigo, laji lange tuni araba. Latu taluda, suzon tarari gondua balime. Sedaga, inam she de atue, she de yago, she den seminabingo, bumabe pipari. Loingoga, sekansi lauka yashirigo, nebido, a yebo, shiraga luelo, turu jaja, sedaga a pian lemelokebabu. Dagale, hambia, so ino, malulum yarore and etawa. ပြည်ရင်ပြည်မပြည်ရင်မြေဩဇာဖြစ်ကြတော့မှာပါဒိုက်ပွဲတွေမှာအတူပြတ်ဖြစ်သွားသူတွေကိုကန်းကြီးလိုအပန်းဖြစ်နေရတွေကိုပို့ပြီးနှစ်သိမ်ယုံကလွယ်အထွေထူးထောက်ပံ့မှုမပေးပါဘူးအရင်လိုစာအုပ်လဲရောင်းမရတော့အတူပြတ်တွေကလူတော်တွေတွာလာမရပဲတမရော်စီယုံတွေမှာပေးကန်နေတာမဟုတ်ရင်ရှီတန်းမှာသမင်းဆိုင်ရုံပြန်လိုက်ခြင်းနေကြပါတယ်စစ်ပြန်စစ်မှုတန်းဟောင်းတွေကိုတော့မယောင်နိုင်ကချိန်မြေစစ်မှ
ကျောင်းသားတွေကိုလည်းတင်ကြားပြသပေးနိုင်မယ်သူတွေသာရှိရမို့ကျောင်းသားအခြေပြုစစ်ချောက်ဆယ်ကျော်တွေကိုသာရှီတန်းမှာတုံးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းရလည်းရဆာနာမှုကိုအထင်သာမြင်တွေ့နိုင်ပါတယ်။နုပြိုတဲ့စစ်သားဆိုလို့ဘိုလောင်တတ်မှတ်ချက်တွေရှောက်ချပြီးခေါ်ရတော့တက်မဲ့တင်နန်းသားမရှိလို့တိုင်ပတ်နေရတဲ့စစ်တပ်ဖြစ်ပါတယ်။ရှီတန်းအောင်တွင်နဲ့တိုင်းပြည်တိစားဖို့ကြံရွယ်ပြီးဌာနဆိုင်
siyong yi gale, ludo si duma pao de ane ta pi pari. Da bien wa yin wina nui gale, shitan an rin e tandu ni yale adwe, gogo go yomong zi dwe pi pao ni ma wabe. Da jang me, sita yin di amale banai an, bidu ne bu bang bo dang su cha ra pi pari. Si yi shen piang le la re, natang nasa tong kune adwe ma, da pi rui miya la ra go ji yin di nai ma re. Bidu ne adu bu bang yin le, si yi san ya pi mo re go pi shi ya ma pi de dwe, si di am a piu lo pe, twa pi cha ra wa. Dagule, me online got the meme temabu. Didegama, be to repeat at the Yasi and Mugu lekame, so be to bet yeti la to relet pibi mia pia la babi. She then surane, McQueenet Zagai, Giene, Greeny Bina yawing, Gawe wearing no chase sabi, Dagani, Sidi and Pilopuha, Lagano, you jet a coop pillow la babi. Sakan giantly, a pibi kayame a dudu, be able to dig up pinny that set at Lao Caniva.
2023ခုနှစ်လေလာတာကာလအတွင်းမှာပဲတက်ကပြေးလာပြီးပြည်သူဘက်ခိုးလုံလာသူ950ကျော်ရှိတယ်လို့သိရပြီး၎င်းတို့စစ်စင်တဲ့တပ်ပြေးတွေဟာတစ်ထက်ပိုများနေပါတယ်ဒုတိယတန်ရုံမှုအဆင့်ရှိတဲ့အရာရှိတွေလည်းပါဝင်ပြီးတော့အောက်ကလတလာတဲ့မာရင်90ကျော်လောက်ကပြည်သူဘက်ကိုခိုးလုံလာတာပါ၎င်းတို့အာနာတီမြေအတွက်နမ်စီရီယန်တွေကိုလည်းလက်နက်ကင်ခိုင်းမှလည်းအသေးချပါပဲတရဝင်းထုတ်ပြန်ပြီးလက်နက်ကင်ခိုင်းတာနဲ့လူမသိသူမသိကင်းဆောင်နေရတာတွေကတော့မျိုးပေါ်တွေမှလည်းရှိနေပါပြီပြောဖို့တစ်ခုချန်ခဲ့တယ်ရှေ့တန်းဆိုလို့ဂရင်းနီတို့ကရင်တို့စကိုင်းမကွေတွားမှာမဟုတ်ပါဘူးရက်စကန်အပြင်ရောက်တာမျိုးတက်ဝင်းအပြင်ရောက်တာမျိုးအုတ်ချွေမှုယုံကပြန်လာတာမျိုးတွေကလည်းရှေ့တန်းလိုဖြစ်လာ
nine in it, Ocho Luyara, solo, Jujula Tiabe Shibare, Sure Achanegole, Akulum Yawi be Tavari. Dolay Tapuria decided as I do de Chibabi, Sangi Piwala Echema, a chamber sitagaro, Dugia Suezu Tare Alagas Tarija, then in the char, Michuna Makena Pila Nevari. Bidugo and Nijimbo, Sata Wenlo de Dune, Bidugo Gagwin, Sata Pila Dure, Tweede Poema, a chain Jalarane Emia, Union Nepag Pule Yamabe Pipari. Akudama, Jalayai, a chamber sitae, the Diniha, a lele a guevabe. Nizene mia, Dini Jari, a chamber sitari, a ye to ha, Bumu mia piala nevari. Dilusi, ya, miaji pia pila nane a car, Trapiedu, Lenetta, and Yanka Nedu, Sidi and Lodetri, Bumialare. Mirima, Takailu, Tima, Jawi, Trapira, Dayemu, Dutayemu, a censura, yuranibi. A maimena canedri, ana pisanetri, sura, outchidim hobe, a gongiji, a senuitiva, shilare. Tatuemasuine, Tatakanduri, Tamidazuri Kuranga, Mialanugu, Seramia, Genorudam says Yam Lore at Tibere. Nanga yenia did that domiago chilaine, Druye, Anna Sumumuri at Doligo, Jasilara to Yavari. Yes, I can eat, Dayentana Chodigo, Dolane Tapawini, when you pick at Dakaitari Caniare, Sura, the Roma Ucho Namulu Piani Rabe. The Logari at Daikanare, Shugubega, Jauji Yaskansuin, Dolane Tapuri got Pienama, Kanakanabe, Pienango, Dotai Nirorare. Luanango da de nida. Yes, I can soda, dola ain't a pretty adjut leeching you grime. Lumadi dumadia, a yaganet doabare sunni, the indi chanel, lebianju dobi, pansi nine, surale, duro pama, masumo naimusura, piani rave. Debian barre, a yagane, the city shribiani, alilu gago, dola ain't a pretty car pambi, the city thing you like day. Lime or demi a shepherd, quail idee. Then ambare, a yada yam sami dore, dola ain't a pretty air, pan canayare a yashiri am yajibe. Lumai Lulu Palulune, Lanlon Jui Yubo, Pogari, Otomu Yuninet Dware, Lamare, Mansuet Akaikayalo, Gari is out to Mumio Pibi, Long Jui Damalo Layabu, Duru Sumutare, Surape, Mam Yavale, Duru Pure, Long Jo Mare, Sura, Balum Yavale, Nane Tago, Pemu, Demi Vilelo Mia, Nekonese, Dajigayo, Pe di Dagumia, Nainanine, Ocholo, Yane Lelo, Alagaba. A coche ma, meana enine, ocholo yara solo, susu la la be shivarore. Susu la down chow yin chow nia o malo, bidu bago, a sauce on yatigere, sirian buji, temyaga akulo, machet butarabi pipari. Okay, washi? Jishunas and mege jarred to a two-way jesu din shibari. Jamaria chanelian and get yin up at the day. Savens away a jang yamiane, budu daya way a rigo din subbidama pitadre. Like em, subscribe lobby abigabo down sulay piazino. Ming la shi do ni e li go bain sa ni jia ba di xin.